Zamenhof. Zamenhof, Germane Ankau Zamenhof, Russe Ankau Zamenhof. Estas malofte juda familianomo, kies portantoj plej verŝajne ĉiu apartenas al la sama familio. La plej konata membro de tiu familio estis el Zamenhof. Warte mal, wie heißt das? 1859? 1859, ja, mal. Wie ging das nochmal? Nicht 19, 1800, 1800 quindecnau ĝis 1900 Dexep. Kio en 1807 sep lanĉis la projekton de la internacia lingvo Esperanto enhavo etimologio familianoj genealogiaj arbo vidu ankaŭ revencoj notoj. Etimologio pri la etimologio de la familia nomo ekzistas disputoj, kiuj ĉefe temas pri tio, ĉu ĝi devenas de germana familia nomo Zamenhof aŭ ĉu de rusa Zamenhof. Nur en la jaro 1804 Rusio, kiel la unua lando, eldonis dekreton laŭ kiu judaj familioj devis elekti aŭ alpreni konstantan familian nomon. Antaŭ tiu tempo familiaj nomoj ĉe la judoj troviĝis nur malofte kaj ili ne estis konstantaj. La nomoj de plej multaj judaj familioj devenas de nomoj de urboj, stratoj, domoj, en kiuj la familio foje vivis, ĉar en la mezepoko multaj judoj vivis en Germanio, la plejmulto de la judaj familio estas germandevenaj. El Zamenhof en sia letero al la berlina esperantisto konstatis, ke lia nomo havas devenon germanan pro tio kaj ankaŭ pro aliaj kialoj. Ŝajnas esti ne probabla la alia teorio pri la rusa deveno de la familia nomo, laŭ kiu oni opinias ke ĝi devenas de la rusa vorto zamena, interŝanĝo, transformiĝo, kun familio nova finaĵo des pli ke en liaj fruaj ruslingvaj verkoj el Zamenhof mem ortografiis sian nomon de Zamenhof, sed Zamenhof, kiel la rusa reprezentas la sanan.
Wo war ich stehen geblieben? Warte mal. Sorry, ich hab was verpasst. Stopp. Ich werde jetzt einfach mal Folgendes machen.